Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sarboprothom Tothagoto Bhogoban Buddhor uddecche sroddha bhokti loi tinbar ju ju janang. Ami hobor pei ei Asari Purnima bot olode Bhogoban Buddho jekkene Bodhi gyanan lab gocche. Sorboprothom olode Dharma Chakra Proborton Sutro Varanasi Rishi Potton Mrigodabot jeinei jei Ponjoborgiyo sijjogunore olode Bhogoban Buddho olode hoi degoi. Sei Dharma Chakra Proborton Sutrobo sunonar sathe sathe olode bego poldim olode Kondinyo Bhante olode te dhormo sukku lab gocche, Srotapatti margo phol lab gocche. Pajjon bhantettun olode sorboprothom olode te olode dhormo sukku lab gocche, Srotapatti margo phole protistito oye. Aro sei porendi olode Bhogoban Buddho olode jekkene nahi Onatta Lokkon Sutrobo desona gocchegoi. Aro sejjon bhante elakke sigun olode, tara olode margo phol lab gocchon. Tara pajjon olode orohotto margo phol lab guri pacchon. Sittun dhurinei te olode Bhogoban Buddho olode ei songho goton gocche. Te sei porendi olode aro Jos nange olode ekko rajputro, sibe olode Sujata pobo olode tar bondhu bandhob somotto olode siguno rajputro. Tara 56 jon olode tara Bhogoban Buddhottun olode probojje loneye, tarayo olode margo phol lab gocchon. Buddhottun upodes suninei bekkune olode dhormo sukku lab gurinei guri olode Buddhor gyan peyon. Ei Borsa broto olode ei palon gora oide olode ei 3 mas song olode ei jhor bristi je debaboi olode de, senatte olode ei hub olode osubide berade, ei se karone olode 3 mas song olode ami bhantegune olode borsa bajot bojile male olode Bhogoban Buddhor binoy niti, sil somadhi, progga acharon guri, Buddhor pobitro dhormogan olode ami practice guri Buddho gyan pebatte. Je je manuccho nahi bhikkhu ok, sromon ok, Srotapotti margo phol jedokkon ami no pei, sedokkon porjonto amar olode osur hulot, norogot jana, ei somosto dugo jagat sari ubayot janar boyan olode mittu olode thai. Sei karone olode ei bhobo chokro, ei songsar chokrobottun mukto obatte olode poran bolaune olode amattun olode jidukkun nahi ami ei punyor phole manob jibon peyei, bekkunottun olode punyo age hine ami olode ei manob jinghaniyen olode peyei, senotte olode chesta golle olode amar iyo jibonot olode dugottun mukto obar amar olode parami utponno obo. Iyo jibonot nole amar bobissot jibonot jene ami nirban sagat guri pari. Hono ek somoye nole ek somoye Sotguru lagot penei be. Amaro olode margo phol lab guri pari, jene amar olode se chestattun ei Buddho je somot bhabona aro bidorshon bhabona di jeye. Ei 3 majjong olode juni sroddha gurinei olode bhabona guri para jaide oi. Tararo olode parami punno oi. Bana bile sonyasi ole male bhabona guri pare, siyen noi. Grihi jibonot jara nahi agon, tarayo olode bhabona guribar olode sujug oi ei 3 majjong. Grihi jibonot jara jara nahi agon, tarayo olode Buddhor ei acharito kormani jara nahi sroddha gurinei guribe Bhogoban Buddho, teyo olode soyong nije olode ekkene mukti pottan togeye, bhabona gurinei guri olode te ekmatro olode mukti pottan peye, nirbanor pottan. Sei nirbanor pottan penei pei olode bek poran bolare olode te olode degei di jeye. Hingirinei poran bola ami ei bhobo chokro, ei 31 logo bhumittun hingirinei ami soran pebo. Nirban hingirinei ami segat guribong. Sei 84,000 dhormo skondo Bhogoban Buddho olode poran bolatte olode debota, Brahma, sottogonotte olode jidukkun nahi ei sottogon agon, poran bola agon, bek poran bolar mongolotte olode te bilei gocche tar sotto dhormoan. Bhogoban Buddho dhormoan olode ekmatro olode santi dhormo. Pittimit jedokkani nahi dhormo age, ekmatro olode Buddho dhormoanot dokken olode onyo hono ekkan olode moitri, hospana, dhormo pa no jai. Ei dhormoanot olode sigon dangor, dekke no dekke, jidukkun poran bola agon, se poran bolar proti olode nijor poranan jenne gurinei nahi nije hojpa jai, doye meye gora jai, Thik sedokken gurinei bek poran bolatte olode hospanagan olode ragana. Nijor iyanot je piregan, thik sedokken gurinei poran bolar, onyo ekko poran bolar, se poran bolabor iyanot olode se piregan babinei babi olode hono pranire olode agat no gorana. Senotte do Bhogoban Buddho olode pottom sillo olode poran bola no maribette, poran bolare hosto no dibette. Te olode ei bego pottom sillot olode te olode hoi di jeye, se sikkeyan di jeye. Ami Buddho jati jidukkun age, bekkunore olode poran bola. Jara nahi beye guribe, thik sedokken gurinei poran bolar gom sikkeyan olode, se moitriyan olode, hospanagan olode dega. Hono prani agat no gorana, sedokke no lagana. Ama idu ekkene jor der. Ibo no jai ar. Jai hok, aro hono somoy sidu oloni live-ot ene. Sabba danam, dhamma danam, jinati. Sorbosreshto dan olode dhormo dan, pittimi danor moddhe sreshto dan olode dhormo danan olode Bhogoban Buddho hoide. Ei nije nijeyo olode practice gurinei, nijor bap ma, itto sohodum jidukkun agon, tarare olode upohar gorana. Dhormo dinei di poran bolatte olode dhormo dan olode gorana. Ami je ei je manob jibon peye, ekkonotte ei manob jibon tumi olode dolottun dol guri manob jibon olode sartok oi para. Ar olode ei manob jibon sartok guri ja puribo amar. Ate olode Buddhor soron, dhormor soron, songhor soron olode sreshto soron. Ei Buddhor acchoroi olode sreshto acchoroi. Ate olode Buddhor gyanan ebatte Buddho dhormoan olode jara nahi buji paron, tara olode ihokal porokal olode tara olode suk santi, suge mongole olode thei paronne. Sabbe satta sukhita hontu, mor hakkonni live-ot ejonne olode, te tara more sugi olode. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu. bek pongulore gurinei nirban dibar pottan bekkun. Ei gurinei YouTube channel-o jara jara, jarattun gom lage, subscribe guri diba. Aro bobissode olode mui live-ot ele aro Buddhor upodes bani dibar chesta gorim. Mui Buddhor jano, Buddhor obhiggota age, Bhogoban Buddhor upodes bani olode dibar chesta gorim. Ekkene ama idu olode jor der, jorotte hissu no buji ar. Bekkunore hochpana baledi helo, bekkunore moitri, punno ashirbad. Mor jidukkun viewer agon. Thank you. Sabbe satta sukhita hontu. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay.